Чӑваш Енре кӑҫал шывра 13 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл шутра пиллӗккӗшӗ ача. Шывра ачасем путнин тӗп сӑлтавӗ – аслисем пӑхса ҫитерейменни. Ҫакна шута илсе синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем шывра мӗнле тытмаллине ятарлӑ рейдсенче тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Шӑрӑх ҫанталӑкра кашниех ҫыран хӗрне ҫитесшӗн, шыва кӗрсе чунне лӑплантарасшӑн. Темшӗн шывра хӑрушсӑрлӑх йӗркине манаҫҫӗ хӗвелтен аптранӑскерсем. Йӗркене пӑхӑнмасан яваплӑх тытма тӳр килет. Кӑҫал ака уйӑхӗнчен синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем 82 протокол ҫырнӑ. Ҫӑлавҫӑсем вырӑнта-и, ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле медицина ӗҫченӗ пляжри вырӑнта-и, мӗнле вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫынсем мӗнле майлӑ шыва кӗреҫҫӗ, ҫыран хӗрринче канса выртаҫҫӗ ӗнтӗ. Инкеке лекнисене вӑхӑтра пулӑшмалла. Ҫак тивӗҫе ҫӑлавҫӑсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри шыравпа ҫӑлав тытӑмӗнче 91 ҫын. Вӗсенчен ҫурри ытла хӑйсен ӑсталӑхне ҫирӗплетнӗ, 16-шӗ ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Ҫапах та кашни пӗве е кӳлӗ хӗрне ҫӑлавҫа тӑратаймастӑн. Ҫынсен те яваплӑрах пулмалла. Аслисен путса вилни сӑлтавӗ вӑл ятарласа хатӗрлемен вырӑнта шыва кӗреҫҫӗ. Нумайрах 75% аслисем путса вилнисем вӗсем ӳсӗр пуҫпа шыва кӗрнӗ чухне путса вилеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шыва кӗрме каймашкӑн ятарласа хатӗрленӗ вырӑна каяс пулать. Пирӗн республикӑра тӑхӑр пляж ӗҫлет. Унсӑрӑн пуҫне ял тӑрӑхӗнче 123 ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем пур шыва кӗрме. Ҫак вырӑнсенче хӑрушсӑр шыва кӗрме пулать, шыв тӗпне тӗрӗсленӗ. Ҫулла пуҫланнӑ ҫеҫ-ха, ҫанталӑк ӑшӑтсах пырать. Эппин, шывра хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫакна асрах тытасчӗ. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл шыв правилине пӑхӑнасси. Атӑл тӑрӑх кимӗсемпе ярӑнакансем кунта ҫул мар тесе шутлаҫҫӗ пулмалла, йӗркене пӑсаҫҫӗ. Пӗчӗк кимӗ ҫинче пилӗк ҫын вырӑнне ултӑ ҫын ларнӑ. Ҫавӑнпа та эпир пӗчӗк кимӗн водительне протокол ҫыртӑмӑр тата ытларах калаҫрӑмӑр. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ халӑхра. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне яланах тӗпе хурса асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем.